Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpaanut Kisiorfimmi akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma Kuni Portalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uteruttikiussavakkit. Pisariinnaruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ja, tassa kingumut toqqaannartumik Qaqortoq arsaattarfianinngaanniit TV-kkut aallakaatitsinerput nangeqqissallugu piareeqqilerpugut, piareeqqippugut. Tassa uani unammisuupput Nattoralik Paamiut aamma B-67 Nuumminngaanniit, immikkoortullu siulliup naammassinerani B-67 ataaseraarluni siuaqqavoq, Nattoralik suli isertitaqanngitsoq. Tassa uani muminnermi takusinnaasarput malillugu B-67 marlunnik paarlaavoq. Tassa anipput Morten Fleischer aammalu Niklas Thorleifsen, iserpullu Carsten Møller Andersen aamma Patrick Frederiksen. Tassa immaqa arsarnerminnik allannguilaarniarpasipput. Immaqa iluatsitinngitsooqattaalaakkatik iluatsilluarneriumallugit arlaatigut taktikkiminnik allannguilaarnissartik pisariaqarsimagunarmat B-67 taamatut paarlaavoq. Pissanganassaaq aamma taanna arsarnermi qanoq kinguneqassanersoq. Tassa uani takusinnaasarput aamma malillugu soorlu una Nattoralik suli allanik paarlaasimanngitsoq. Ataatsimik Nattoralik paarlaasimavoq, tassa nummer 6 anisimavoq. Taavalu 21 Frederik Serritslev isersimavoq. Taamaasillutik tassa aamma Nattoralik paarlaasimavoq. Uanilu unamminerup immikkoortuata aappaa aallartillugu aallartitsisuupput B-67 talerpiata tungaani. Taakku René Eriksen Petersen qeqqanoorivoq. Tassa Nattoralimmiut tigeqqippaat. Kikkik. Ilannguaq. Iluatsinngitsuulaarpaa uani. Peter Kleist Møller anivoq, taavalu iserluni Frederik Serritslev. Uani aamma utoqqatsilaassagaanni tassa Nukaaraq Pavia Dahl målmanditut taasaqattaarsimagakku kisianni aana paasivarput Mika Peter Hansen. Tassa taanna Nattoralimmi målmandiuvoq. Uani Nikki Petersenip iserteriagaluani anaami Nikki Peterseniunngilaq utoqqatserpunga. Tassaana, ilumut Nikki Petersen aappaa ilumut isertitseriaraluarpoq Poul qulaatingaatsiarlugu arsaq nisinarlugu. Victor Filbert periarfissingajakkaluarpaat. Målspark Nattoralimmut. Periarfissarsiorpoq. Sivillutik taaka. Kisianni B-67-imi arsaarneqariataaramik arpatassiipput. Utaqqinerarpaat nummer 47, B-67-imi. René Eriksen Petersen, tassa offensiv midtbanemi arsartua tassa pitsaasoq sukkaserlu. Arsalerillaqqissorlu assut. Tassa una Mika Peter Hansen. Nattorallu målmandia. Uani kinguarsimasut ilaata siumut. Ilannguaq A. Jensen periarfissarsingajavillugu tunigaluarpaa kisianni B-67-tigeriarlugu. Saamiata tungaani Nikolaj Rosing. Periarfissarsioraluarpoq, Nattorallillu arsaq tigeqqippaa. Tassa Nattorallip første halvleg naalernerani arsarnermisut suli kinguarsimasui akimmiffiulluartigipput, siulliusaqattaarput uani suli torrallavittarlugu. B-67 periarfissarsiorniaqattaartut unitsilaaqattaarpaat. Nicky Petersenip. Nicky Peterseneqatiminut. Patrick Frederiksen aquttuat isersimasoq. René Eriksen Petersenip avammukanneq Henrik Kleist qeqqanooruseq. Nattorallu kinguarsimasuisa ilaata arsaq anisippaa målimik. Kitaatavinnguatigut taava B-67 hjørnertussanngorpoq. Aana isimmitsinersiuinnguatsiarami qanoq pineq nikueqqippormi. Henrik Kleistip qeqqanuukani portunaarujorujussuartuulaarpaa. Imaluunniit qutsinaarujussuartuulaarpaa. Tamaasa inorsillugit. René Eriksen Petersen sukkalluinnaqqissaarpoq uani målimiittorlu kisanngorullugu qeqqanuugaa. Nattoralimmiit siulliuffigeqqippaa, tassa torrallavittaqattaarpaa Nattorallu inissittarnertut uani kinguarsimasuni. Asserluartaqattaalaavissorpaat B-67-ermiit. Jan Carsten Møller Andersen isersimavaat. Aap. Kinguarsimasuni unamminerup siuliini aqutsisuat Carsten Møller Andersen. Tassa isernikuuvoq. Morten Fleischer aninikoq. Silaatigut. Nattoralimmiit arsamik ingerlatseriartut tassa B-67-ip tigeqqittarami sukkasoorujussuarmik. Frispark. Dommeri taaka. Taama mianersoqqussammi tunisivoq. oqaatsit sakkortuallaat ilaatigut anisatsittoortaratsigit. Nummer qassiuna mianersoqqussummik tunineqartoq? Aana, nummer 8, Kikkik Dahl. Inuusuttuarartaasa ilaat. Aana, tassa, aana, takuarput. Mianersoqqussummik tunniussineq. AB-67 qeqqanut. Målillu qulaatigaatsiallarlugit. Tassa Victor Filbert. Isertitseriannguatsiaraluarpoq. Måli qulaatigaatsiaqalugit arsaq animmat. Målspark. Anersaana nakkartoruseriaraluarninnginnerpaa. Aajuku. Nattoralimmiut arriissunnagu aallarteqqippummi. Hermansen. Taava talerpiata tungaanut kinguarsimasut. Carsten Møller Andersenip inunnguaq Keruna angeruttortoq. Ajaperamiuk siumut palutillugu. Aana. Oqinaarunarpaa. Qungujoruuterujussuannguatsiarpoq imminnut. Paaseqatigiipput aamma toqqatsertoqarpoq. Torrallavillugu Ilannguaq A. Jensen tunineqarpoq. Nattoralik periarfissarsiorpoq. Nicky Petersen. Tunuaninngaanniit nutsullugulu. Unitsikkusukamiuk unitsippaa. Jørgen Nathansen. Marini arsaq taamaaliniarnagu assamminik attoortoramioq. Torrallallugu kingumut. Hermansen. Kisimiittumut. Illuatungaanut talerpimmut. Arpatassivoq. Nguat kisianni siumoorpallaangaatsiaramik målimiittuusup Jannik Ravnborgip ajornartorsiutiginagu tigeriarlugu ilaminut Carsten Møller Andersen kinguarsimasunut aquttoq. Henrik Kleist. René Eriksen Petersenip qeqqanut aquttuminnut. Inissilluartartumut Patrick Frederiksen. René Eriksen Petersen. Kisianni Nattoralimiit uani aamma siulliariallattaarami pitsavimmik. Kinguarsimasui manna tikillugu arsarluartorsuupput. Tuniseriaraangata tikipallallugit asseriartarpaat uanili kisianni. Renip alaa. Reni periarfissamik tunineqarlualaavissorpoq orninneqannginnami. Ungasiakkaat kisianni målmandiat Mika Peter Hansen. Aamma piareeqqavoq. Mikapa. Mika. Tassami. Mikapamik taasarpaanngooq. Kuissutaa Mika Peter. Ja. Torrallavillugu. Angititaq. Mikillugu illuatungaanut. Arpatassiisoqarniarlinnguatsiannginnerpa taanna iluatsinngilaat. Dommeri inissisimalluarami. Susoqanngilarooq, Paamiormiit naammagittaalliulaaraluarput. Aamma illuatungaani. Nicky Petersen. Talerpiata tungaanut Henrik Kleist. Salloqittaariarluni qeqqanooriseq. Tassa B-67 suli arsamik tigumminninnerisut oqaatigisinnaavarput kisianni Paamiormiit Nattoralimmiit assersuissuartukuluup suli. Uani soorlu takusinnaagipput qeqqanooriarneqartoq akimmisinneqarpoq. Nattoralimmiut tigeqqippaat. U-67-ermiullu massakkut kingumuulaariarlugu. Patrick Frederiksen, Henrik Kleistimut qeqqanooriarpaa. Iluatsinngikkaa René Eriksen Petersenip, ala. Carsten M. Andersen. René Eriksen. Aiko Nielsenip qutsiakkut qeqqanooraa Nattoralimmiit siulliuffigullugu tigeriarlugu taakku periarfissarsiilerput, arpatassiigariaraluarpoq tassa Inunnguaq Keroni kisimiivikkaluarpoq qeqqani. Tunniunneqartoq iluatsissimasuuguni målmanditussaasut kisanngoortissagaluarpaa. Sakkortunaarpallaalaannguatsiaramiuk. Henrik Kleist. Qeqqanut. Milo Jensen. Carsten Møller Andersen. Iluatsinngisaa Nattoralimmiit Ilannguaq Jensen arsalerillaqqippoq Ilannguaq A. Jensen aamma. Sukkallunilu. Ai. Ja. Torrallaavillugu arpatassiissutigineqarpoq aana. Oj! Tassa torrallaavillugu anførertik Uluk Ilannguaq Hermansen. A. Jensenip tunigaluarpaa. Qeqqanut tungaanut skruekannerlugu aamma taassuma tunineqartoq torrallavillugu arsaq unitsillugu iserteriaanagassaminik inissillugu unitsikkaluarpaa iserteriarlugulumi målillu qulaatilaalaalaalaalaarlugu. Tupatsitsingajavipput. Nattoralik paarlaavoq, nummer 9 anivoq, iserporlu nummer 40. Jens Frederik Nikodimussen, nummer 40, taavalu nummer 9, Flint Frederik Petersen. Taakku tassa paarlaapput nummer 40. Siuarsimassut inissikkiartorunarpoq imaluunniit talerpiup tungaani. Tassa uani aamma hjørnernermi Nattoralik periarfissarsingajavikkaluarpoq. Niaqummi taama målinik aamma qulaatilaarluni anigami. Ajukua B-67 kinguarsimasuat. Imaluunniit Nattoralik kinguarsimasuani målmandiata Mika Peter Hansenip isimmippaa. Qutsiakkut. Qujanartumik aneraa qattorpoq kisianni nillataalaarami suli. B-67 pisarnermisut siumut ingerlavoq, periarfissarsiorpoq qeqqani. Aquttuat Patrick Frederiksen. Milo Jensen torrallavillugu. Aajuna René Eriksen Petersen tunivaa. Oj. Målip napasua eqqorlugu. Victor Filbertip uani unamminermi aappassaa målip napasua eqqorpaa taamaasilluni. Iluatsikkuminaatsitilaarpaa, tassa arpatassiuk torrallaavillugu aana. Nattoralik periarfissarsiorpoq. Jørgen Nathansen. Ilaasi kiilaasagaluaramikku. Tassa ikioriartorneqalaartariaqaraluarami. Periarfissarsiornermi uani. Sukkanermut saassusseriataarnerat ilaasa malinngitsooramikkit. Aiko Nielsen, saassussarfimmi saamiata tungaani siumut ingerlaartuat, B-67-ip periarfissarsiorpoq. Nicky Petersen, aquttuminnut. Aquttuat avammuugaa Angutitaq Motzfeldtip asserpaa. Sulilu B-67-ip arsaq tigummiarpaa qeqqani. Periarfissarsiorput. Torrallavillugu Nicky Petersen tunineqaraluarpoq kisianni siuajaarpallaalaarsimagami. Utaqqigami. Linjedommeri nappaagami. Offside. Frispark Nattoralimmut. Tassa immikkoortup aappaani minut 16 ingerlareerput. Suli B-67 1-0-imik siuaqqavoq. Aiko Nielsenip siumut arpatassiissutaa angimerissanerpaa. Nicky Petersenip ilumut angimerivaa. Qeqqanut Aiko Nielsenip iserteriannguatsiaraluarpaa. Målip uniorujussuangaatsiarlugit. Aana. Arsaq tammikkami. Nalleramiuk, tikikkamiuk, arsaq tammikkami. Taamaasilluni indkast Nattoralimmut. Tassa B-67 tassani iluatsitsinaveersaartilluinnarpaat. Manna tikillugu annertuumik taama assersuineq iluatsitsitut oqaatigisariaqarpoq. Tassa taamaappoq, tassa pitsaanerungaatsiaraluaqisut taama oqarsinnaagunarpugut. Kisianni assersuilluarneq aammalu periarfissiinaveersaartitsineq taanna Nattorallu uani iluatsillualaavissorpaa. Inissillualaavissortarput. Uanilu periarfissiissutigineqartoq saamiata tungaaninngaanniit Nicky Petersenip nummer 8 atorluarlugu målimiittuusut tingigaluartoq arsaq isertippaa. Taamaasilluni B-67 marloraartillugu siuartillugu. Iluatsisimagaluaruttorlugu. Nattoralik suli isertitaqanngitsoq. Paarlaanissaruna soorlu ilimanarsisoq Nattoralik. Paarlaanissaminnut piareersarpasipput. Tassa B-67 soorluuna aamma målernertut uani qiimaallaatigerpasikkaat. Arpatassiissutigineqartoq B-67 siulliuffigalugu kingumut. Aallaqqaataaninngaanniit eqqissivillutik tassa 2-0-imik siuarami eqqissiallaatigeqqinnerinnguatsiarlugu inissanik. René Eriksen Petersen. Arpatassiivoq, Nicky Petersen arpatasseqqinneqarpoq. Ai. Ai. Ja. Tassa uani tigisoorami saneqqutilersoq. Taamaasilluni B-67 strafferluni iserteriartussanngorpoq tassa. Saneqqukkaanni Victor Filbertip målmandiata Mikapap qitiatuutigigami uppisillugu taamaasilluni B-67 strafferluni isertitseriassaaq. Taakku Carsten Møller Andersen isertitseriartussatut piareersarpoq. Nattoralimmiullu paarlaapput, anivoq nummer 11. Jørgen Nathansen. Taavalu iserluni. Nummer 3. Nick Hermansen. Taava B-67 isertitserialerpoq. Aamma torrallavillugu isertippaa Carsten Møller Andersenip. Taamaasilluni mumereernermi B-67 massakkut aappassaa isertitsilluni 3-0-imik siuarpoq. Soorluuna aamma paarlaanera taamatut oqarsinnaagunartoq iluatsit B-67-imut. Suu. Tassa arsartutik misilittagaqarnerusut uani, naggasiinniarpaat ila. Ajornartorsiulaaleraluarnerminni isertikkamikkit soorluuna ajunngivissimik arsarneq aqoqqileraa. Ila. Inunnguaq Keruna uani periarfissarsigaluarpoq. Nattoralimmi arsartut ilaat kisianni målliittuusup Jannik Ravnborgip arsaq tigiffigalugu asseramiuk avataani anivoq B-67-ip, aninngilaq, ingerlaqqippoq. B-67 Jonathan Rosing. Nicky Petersen. Aquttuminnut torrallavillugu talerpiata tungaanut nuuppaa Aiko Nielsen. Qutsiakkut qeqqanut nuugaa målliittuat Mika Papp ajornartorsiutiginagu akoriarlugu. Aamma soorluuna B-67 arsamik ingerlatsineq sukkatsiallakkaa. Taamaappasippoq ilumut. Tassa sungiusimanerusut misilittagartuut iserput uani aammalu tunioraanerat sukkatsiallattukuluuvoq, takusinnaavarput uani. Miilup qutsiakkut qeqqanut nuugaa saamiata tungaanut. Nattoralammiut kinguarsimasuusut niaqormikkamiuk unammiffiup avataanut arsaq anivoq. B-67 aallartitsilerpoq aana. Jonathan Rosing. Au. Isertitseriaraluarpoq målmandi eqquusaannavillugu. Ajornartorsiutiginagu Mika Papp, aat, Mika, aap. Peter Hansen. Aana arsamik tigummivoq. Miloriullugu. Tassa B-67 siulliusaqattaaqilerami uani arsamik tiguseriartarnermini. Suu malunnarpoq. Aiko Nielsen. Talerpiata tungaanut nuusimalluni maannakkut. Mika Papp passakkaluarpaa. Uani Nikolaj Nielsen aamma isertinneqarsimasoq. Torrallaavillugu siumut arpatassiivoq. Aana Inunnguaq Kerune. Inunnguaq Kerune qanormita. Ei. Ala, målmand qaangeraluaqaa. Aana. Saneraanut pivallaarsimanngitsuup soorlu isertissimassagaluaraa. Imaluunniit målmand sukkanerulaarsimagaluarpat inersigajappaa. Aiko Nielsen, talerpiata tungaanut inissinneqarsimasoq kingumut. Milo Jensen. Carsten Møller Andersen. Kinguarsimasunut aquttoq. Siumut arpatasseriaraluarami iluatsinngitsoorpaa. Nattoralummiut eqqissiivillutik. Målimiittuata Mika Peter Hansen. Nukinngitseqaratik. Bakkiminut. Tassa torrallappaat anersaartilaarlutik, arsartutik anersaartortilaarlugit tassa. Aamma taanna pisariaqartarami. B-67 pisarnermisut eqqissiivilluni inissaqarluartunut. Carsten Møller Andersenikkut iseramik malunnaataaqaat. Taamaappoq aquttuallu Patrick Frederiksen qeqqani. Jonathan Rosing. Taakani saamiata tungaani sukkagami aamma periarfissarsiorluartarami, ala. Målimiittoq. Pakasangajavippaa. Aputallakkamiuk. Uani takusinnaasarput malillugu Nikolaj Nielsenip. Målimiittuusoq tunuaninngaanniit aporamiuk siumut tigusillugu. Dommeri qissaasariaqarpoq. Tassa uani feltimi mikinermi ilisimasakka malillugit Målmandi attoqqusaanngilaq. Taamaattoq hjørnertussanngortitaapput. Tunuaniit uppisikkaa feltip mikinerup iluani soorluuna. Frisparkiussagaluartoq. Målmandimut frisparkiussagaluartoq. Immaqaliiniinnaasiit allanngornikuugamik. B-67. Oj. Uani anføreriat Patrick Frederiksen. Arsaq tammittoq tunguminut ingerlatiinnavillugu nunamut tunngitsoq, arsaaffimmut tunngitsoq. Iserteriarpaa isertillugulumi. Pakasaqalugit. Pakasalaarlugu. Kinguarsimasut Nattoralimmiut ilimasunnginnermi asserunannginnamikku. Taamaappoq. Målmandi kisimi qisuarialaaraluarpoq kisianni inortuereerluni. 4-0. B-67 pisarnermisut siuariartorusaaqilerpoq. Arsartarnerminik tigusilluaqqippasippoq. Tassa paarlaanertik iluatsilluaraa aamma oqaatigisinnaagunarparput taktikkernerat iluatsippoq. Arsarnermik annertunerusumik aqutseqqilernera tassani aamma takuneqarsinnaavoq. Naak Nattoralik suli akiuullualaavissortoq. Aiko Nielsen aallariataarluni taakku talerpiata tungaatigut målip tungaanut ingerlatsivoq. Kingumukanneq ingerlatiinnagassamik tuniseriaraluarpoq. Kisianni ilaminit tunisaqannginnami Patrick Frederiksen. Uerigaluarpoq. Isertitseriannguatsiaraluarpoq målillu uniorlugit. Tassa aamma kisianni B-67 taakku arsartuit paarlatat imaallaat misilippaat aamma. Tassami taamaappoq. Aamma ukua arsartut pingaarnertut taaneqarsinnaagunartut. Qasuersertinneqalaarnikuupput immikkoortut siullermik peqataanatik. Aamma suli avataani B-67-ermiunut kissassertoqartoq takusinnaavarput. Søren Grossmanniugunarpoq. Paarlaassagunarsipput taamaallutik. Kisianni målmand Mika Papp ajornartorsiutiginngilaa. Ilannguaq A. Jensen. Nattoralik arsamik tigummivoq. B-67-ermiut siulliullutik tigeriataariarlugu. Kingumut Miilu Jensen. Nikki Petersen. Uppisinneqarpoq. Aajukulu. Nattoralik paarlaalerpoq arsarnerup unillatsiarnerani taakku kikkik aniartorpoq. Misilerporlu aamma inuusuttunnguaq. Nummer 2. Nukaaq Frederiksen. Nummer 8. Ja. Anivoq inuusuttunnguaqataalu aamma. Nummer 2, Nukaaq Frederiksen. Iserpoq. B-67 frisparkerniarluni pilersaarusiorpoq taaka. Takusinnaasatsitut. Carsten M. Andersenip. Sakkortunaalaavikkaluarpaa, målmandi kisianni ajornartorsiutiginagu tammisilaariarlugu aana tigummivaa. Tassa assersuisut Nattoralimmiit attupillakkamigit arsaq sangitallakkaluarpoq. Nattoralik arsamik ingerlatsivoq suli. Siumut kisianni B-67-ermiut tigorikatappaat. Taakku aataannguaq isertoq Nukaaq Frederiksen arpaqattaartitaavoq. Carsten M. Andersen. Siumut. Oj. Nikolaj Nielsen. Periarfissingajaavikkaluarpaa. Ala, ala. Mika Papp. Målimiittuat. Teqqialinnguamik nasarsimavoq. Seqinnut illatsiaraangami qanoq taasarpaat. Inngianartarami. Ajuk naqqatigoorlugu iluatsinngitsoorpaa B-67-ermiut arsaq anivoq Nattorallip målimi eqqaaninngaanniit aallarteqqissavaa. Mika Peter, Mikapa Hansen piareersarpoq. Sangaatsiaq. B-67-ermiut kinguarsimasuat inissisimalluaramik tigivaat taaka. Saamiata tungaani ilumut aallartartuat inuusuttunnguaq Jonathan Rosing. Kingumukanneq Nick Petersenimut Nattoralimmiut arsaarpaat torrallavillugu. Ilannguaq A. Jensen. Sukkaq aamma. Aallaraangami. Torrallavillugu arpatassiistaat iluatsinngitsuulaarpaat. B-67 arsaq tikeqqippaa. Taakku nummer 2, Mika Davidsen. Jonathan Rosing, qeqqanoorivoq. Victor Filbert. Kim J. Jensen. Isernissaminut piareersarpoq. Nattoralimmi. Sungiussaajassuujutigaluni arsartoq. Nummer 20. Nummer 32, B-67-imi isertitsivoq. Nikolaj Nielsen. Tassa uani Nattoralimmiit arsaq. Arsaaffiga ungataanut anisinniarlugu assersoraluaraat. Iluatsinnginnamikku. Iluatsinngitsuulaaramikku. B-67-ermiit arsaariataarlugu Nuup kingumukanneq qeqqanoorpaa. Nattoralik aamma paarlaasussanngulerpoq. Aajuku Nattoralimmiut paarlaapput tassa ataatariit imminut paarlaapput anivoq ernera. Arsarluaqisut uani aamma midtbanemi. Ilannguaq. J. Jensen, iserporlu angitaa, ataataa. Kim J. Jensen. Suu. Kinguarsimasuni unamminerit siuliini aquttuulluartartoq aamma Nattoralimmi. Tassa minut 80 missarluinnaat unammineq ingerlareerpoq. B-67 tallimaaqqalluni siuaqqavoq Nattoralik suli isertitaqanngitsoq. Isertitsigaluaruttaaraluarlutik iluatsinnginnamikku suli. Tassa taamaappoq. B-67-ermiut eqqissivillutik. Siuaqqallualernikuugamik. Pisarneq malillugu eqqissivillutik arsamik ingerlatserusaarput. Jonathan Rosing. Carsten M. Andersen. Nikki utertillugu. Carsten M. Andersen. Jonathan Rosing. Tassa saami taanna Jonathan Rosing torrallaavillugu aamma aallariartarami ilummut. Målmand akorluataalaavippaa Mika Peter Hansen, Mikapa. Siumut Kuluk Hermansenimut aamma ingerlateqqillugu Nick Hermansen. Talerpiata tungaanut sinaatigut suli arsaq tigummivaat. Illuatungaanut Nummer 21, Frederik Særensliv. Aninngitsoq suli B-67-ermiut angumeralugu ilummut. Kisiannili uka paasitseriaraluarnera iluatsinngilaq. Kim J. Jensenip arsaarpaa. Patrick Frederiksenip torrallavillugu feltip avataatungaaniit iserteriaraluarpaa. Målmandillu attulaarlugu anisippaa. B-67 hjørnissaaq. 82 minutsigaluinnaat unammineq ingerlareerpoq. Hjørne, B-67 hjørne. Qutsiakkut iluatsinngilaat. Jonathan Rosing. Suli periarfissarsiaraluarpoq iluatsinnaguli. Inunnguaq Kerune. Aana siumut aamma tunaqqinneqaraluarpoq. Aamma misigoqqippaa. Ala. Ali. Ala. Appakaasigajavikkaluarpoq. Tassa Nattorlimmiit saasisseriataarlutik periarfissarsingajavikkaluarput. B-67-ermiullu kinguarsimasui inissipallapput. Taakku Kim J. Jensenip Nattorlimmi kinguarsimasunut aquttuusup arsaq. Iluatsillattaarpaa B-67-ermiut isertitseriarnissaannut sivit iluatsinngitsoortaqattaarlugit. Carsten Møller Andersen. Siumut aana. Nicky Petersen. Qaqqanut. Qanoq kingumukanneq. Kisianni tassa målmandiat Mika Peter Hansen. Aamma malinnaalluarami. Mika Davidsen. Jannik Ravnborg. Hornituat. Milo Jensen. 84 minutsit pilluppagut. Aiko. Aquttuat Patrick Frederiksen tassa aamma malinnartarpoq arsarnermut tassa oqalorusaaginnavippoq arsaqatiminut. Aqutsillualaavissorpoq taamaasilluni aamma. Aqutsillualaavissortarpoq Patrick Frederiksen. Hjørne. B-67. Seqineq nuigamiaasiit kissatsiallannera malinnaq. Nillataalaaraluarami seqineq tarrisimalaarluni tassa qujanartumik nueqqippoq. Kissatsiallanneraasiit aamma maligivarput. Seqininnguarput kissarluartarpoq. Iluatsinngikkaat kisianni tassa B-67 arsaq suli tigummivaa. Nicky Petersen qeqqani ingerlatserusaarpoq. Avataanut Aiko Nielsen talerpiata tungaanut inissisimalersimasoq. Nicky Petersenimut uterlugu. Aiko. Ai, torrallavillugu iserteriaraluarpaa kisianni. Mål. Aamma. Mål. Sannerutaa eqqorlugu. Aamma malitsiinnarlugu alla måleriaraluarpoq kisianni måli uniorlugit. Måli uniorlugit. Målspark. Målspark. Mika Peter Hansen, Mikapa. Imaluunniit Kimmi. målmandit. Aajuku. Victor Filbert ingerlavoq. B-67 ilumut nalutsivoq. Carsten M. Andersen ingerlatserusaarpoq. Qeqqanut Aiko Nielsen. Milo Jensen. Aiko Nielsenimut utertippaa. Carsten M. Andersen arpatassillugu kingumukanneq. Aiko Nielsenimut iserteriaraluarpaa sakkortunaalaavillugu. Kisianni tassa målmandiat Mika Peter Hansen annaasilluartaqattaarpoq manna tikillugu. Aammalu taanna peqqutaanerulluni B-67 manna tikillugu tallimaannarnik isertitsivoq. Taama oqartoqarsinnaappat 87 minut angoqaarput. Aamma apoq. Hjørne. B-67-imut. Taaka Nikki Petersen. Hjørnissalluni inissikkiartorpoq. Oj, attorneqanngitsoorpoq. Måleriaraluartullu måli uniorlugit. Tassa Nikolaj Nielsenip arsaq iserteriaraluarpaa målip sinaa eqquinnarlugu. Kim J. Jensen. Nattorinimmiut tuniorappat. Aamma Angista Motzfeldt attatarigaluaraa taamaattut massakkut B-67-imi kinguarsimasut. Siumut. Aamma aana. Sukkaq, nummer 10. Nattorinimmi. Det er Kleist Møller. Ej! Målip napasua avaqqutilaanngualaalaarlugu. B-67-ermiut arsartuata ilaata attorpallakkamiuk ila isikkaminik. Taamaammat Nattoralik hjørnertussanngorpoq. Inunnguaq Kerune. Qanut qutsiakkut torrallavillugu. Aamma. Ala. Niaqormillugu ala. Jannik Ravnborgip igiinnavillugu siumut. Qanut Victor Filbert. B-67 akiseriataarnissaminut periarfissarsiorpoq. Aquttuat qeqqani Patrick Frederiksen. Saamiata tungaani Jonathan Rosing. Qanoorivoq iluatsinngisaminik. Målmandiata, Nattorallu målmandiata sapersaatiginngikkaluarlugu eqqissivilluni aana siumut iliminut. Arpatasseqqipput. Tamatumunnga Carsten Møller Andersen piareeqqavoq. Aakani Jonathan Rosing taamatut aallariaraangami torrallaalaavikkaluartoq unitsippaa. Aamma arpatassiisoqarpoq. Taat, målmandip soorlu kisanngorutileraat. Ai. Iserteriaraluarpaa kisianni aamma måli unilaarlugit. Silammut qissakaasittoaramiuk illuatungaani ungassaraluani. Tassa uani piffissami kingullermi Nattoralik marloriarluni ajunngivissinnik periarfissarsigaluarpoq. Arpatassiisarnerat torrallaasaraluarpoq arpatassiinerminni. Aamma siukkaat periarfissiissutigineqartut iluatsingajavittaraluarpaa. Tassa dommerip unammineq naammassitippaa. Taamaasilluni B-67 uani unamminermi tallimaarluni ajugaavoq Nattoralik susaartoq. Tassa taamaasilluni uani qulakkeerneqarpoq. Aqagu ajugaaniutivinnermi unammisussat tassaasasut G-44 Qeqertarsuaq aamma B-67 Nuuk. Uani unamminermi tulliani inernera Apeqqutaajunnaarpoq. Tassami tamarmik sooq massakkut inissitutut ipput aqagu. Ullut kingulliit unammiffissami. Taava K-33 aamma IT-79 nummer 3-nngorniuttussaasapput. Taamaasilluni maannakkut aallakaatitsinerput unikaallatissavarput, tulliani unammisussat G-44 Qeqertarsuaq aamma K-33, K-1933 Qaqortoq aallartileriarpata aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Qujanaq. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpaanut Nukissiorfimmi akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma Kunip Hotelikut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Hotelit ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissiviani akiligassat isumagigukku. Misileriassagit.